Ningshire, ngasotnaobing, ojābing, ngarumlishi chiwang kala channel hili subscribe sāmikahaibing, video li like sāmikahaibing, comment sāmikahaibing, share sāmikahaibing, nathum katongali ningshilei. Aja ithum topics na Anglo Naga rai. Tingla, chi Christian chi chonnang ithum kupsanglu tula. Chieina aja ithumna video hili yangngarumki vāna va, Naga vāshina shiwui Anglo Naga rai chi khi vāna kasāna da hāngkhala, chiva yangngarumsa. Chieina ashina kahānga maram chi matina, dialogue na maram matina, ashina kahāng chi. Chieina khare vāna va, Naga vāshina thinglei sāli, British vāshina tax chungna impose sākahai vang. Kakhane vāna va, Naga vāshina, sorry, British vāshina Naga vāshili house tax chungda impose sākahai vang. Kakathuma vāna va, Naga vāshiwui culture li, tradition li, custom li British vāshina interfere sākahai vang. Khamati vāna va, Naga vāshili British vāshina France li vālu da, Labour Corps va vālu da force sākahai vang. Naga vāshina ashiwui Anglo Naga rai chi kasāna chi. Chieina ashina hāngda khalei mati chi kayākha mashung, kayākha ngui chiva chi mathang mathang yangthaosa. Chieina khare sāda thinglei sāli tax chungna impose sāhaowa kajipa eina boss. Naga vāshina thinglei sāli British vāshina tax chungna impose sākahaiya 1917 marārang kajihaolei. Chi ashiwui Anglo Naga rai chi 1917 li shongda maningla. Chieina British na Manipur li mongphok hiya 1891 wui thili na chila maningla. Arui 1891 atamli British eina Manipur wui shipai, Maharaja wui shipai, Prince Tikendrajit na thānlaga British li phok, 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 phok ringroklaga British na yuida Prince Tikendrajit li phāshi sāhai. Prince Tikendrajit mangli phāshi masāmana, arui military officer comes Royal Court wui senior advisor Thangka General ani khanili Polo Ground li yarui miktāli phāshi sāhai. Laga Maharaja Kulachandra Singh li na Manipur li mapampailimara da Manipur wui eina kashamhai. Laga naoshinao akha zingkum phangāwui iram chieina hāngjiakha ani mati chakra naoshinao akhali Rina army li chithāmida khaleipa hi Churachand Singh li na awunga sālu yahai. Laga awunga pangshap pāvala Assam administration li sangmihai. Laga British na direct control sāhaola maningla. Chieina 1891, sorry, 1897, 98 wui atam chili forest wui eina pheisā generate sākhavai da Manipur politician sākasā ina chitheimida khaleipa hi arui Lieutenant Colonel Patrick Maxwell na Ukhrulli leida khaleiya matang thing. Chieina arui Burma, Burma chang maningla Kapoh Valley li leida khaleiya tikbing chi free eina makhuipailimara, commercial purpose eina khuiakha tax khuira da 1897, 98 chili haophokna chila. Kha atam chiliya Manipur li mi khipākha Manipur wui mina chiya angum apā asi athā khanaolaga thinglei masāmana chila. Chi atam chiliya theikhavālaga vāchāphalunghao. Kala dialogue na means of transportation laga maleisāthuda thinglei masāmana, ina hāngda khalei hāngphāphā kaji maningkho, British wui officer record li shuda matuida khalei khuisi. Yang arui 1891 to 1917 chiwui alungwui record chiwui athishurda kahāng kho yang hi. Da Manipur li mi khipākha Manipuri naona, Manipuri na chi khipākha thinglei masāmana chila. Chi atam chili thinglei sākasā chi ina chitheimida khalei Bombay Burma Trading Corporation himang eina kasāna chila, hi Indian company na kha, aming eina Indian company chiva British naona run kasā kho, run kasāva yang Scottish naona run kasā kho, athumva means of transportation level da athumna kasāna chila, company himangna kasāna chila. Kha Naga vāshi ashi mili reisanghai sālamo, means of transportation leisālamo, chiva rano chiva na. Ai thingli tax chungda impose sākahai vangna Anglo Naga rai chi kasāna da jihaola. Chiwui vang ina, ai Naga vāshi thinglai sāsai chi British pāshina tax chungna da impose sāhaowa chi tuiyār chi chivāna, chi chida kahāngna. Chi thinglai makasāmi akhana thingli tax da impose sāhaina. Ai, shimami amara masāpaimara, machipaimana lam maningla, aruina hāngla, thingli British na tax impose sāda khalei chi commercial purpose eina laisā khavā khuiakha chili tax kajina jila. Maningla shim sākhavai, mai thing rikkhavai da, thing matang thing Ukhrul area khuilala, Leihao khuilala, Uningthao khuilala, arui Kavowui thing tik khuilala, Jiribam shong, OS va khuilala chili British na makhuipaimara, tax machimana jila, commercial purpose eina khuiakha chili tax kajina jila. Thākha mibingna thingli tax impose sāvāna rai sāna jiakha, oh, thinglai sāsāda leira, chiplong ru chi lam maningla. Thākha arui ithumla kahai, NAPCO va hi thinglai sāsai chi, jaosi chila khararchan pai ye. Kha arui kasakpana vala, thinglai sāsai jiakha, kachili vāyor, chipaina sakthuikhala khararchan pai ye. Chi atam chili Manipur atangmang thing, ngami thing, mayarna khalui khamathā kahaida pamkasā atamna jila. O hi Imphal. Ai, Imphal chang maningla hi, arui Thoubal, aruihon Thoubal lei. Kha atam chi Thoubal china va, o hi da leishi. Hi tangmang thing, ngami thing eina, luimang eina theilei chi lam maningla chili. Ramnaola, shimnao khani theilei chila hi First World War atam yamko. Arui British wui sipai akhava Lieutenant Grant na kapkhui yamko hi. Chieina Tangkhulnao vala Second World War atam chili hi phon longpenna mangvaida pamda lei chila hi. Yaronpa hi ngalānaona anu kappamhaida. Anu kappai ngalānaona hi. Ina chitheimida leipa ngalāva ina kapni Ursula Graham Powell. A hi anthropologist na ya, arui Naganaowui culture, belief kathā study sālaga, Naga ngaleili kasāng pamsāmi 1947 to 1946 eina tangda Naga ngaleili kapamna jina. Thāli British pāshina chivāngna Naga ngaleili kasāng pamsāhaoda Naga Queen da phongmi jila. Chieina American pāshina ali Jungle Queen, cha Second World War atamli Naganaobingli thanlaga reforce sālaga, hongli, nongmei chingli Japanese li rai sārada, chāchang zatda sāhaoda American pāshina ali Jungle Queen da phongmi jila. Tangla thāna kapamada Tangkhul yaronpa hi awui rangthei, abe, abe jiakha iram jiko, yang, Tangkhulna khakla chang mahāngni. Tangkhulna chipa ja khamarnaora khakla hāngngai yang, chieina abena awui rangtheinao chi machitheingaimada, arui kachonnao nai khamkahaina jila. Cha loin clothes, loin clothes chili Tangkhul tuina khuida. Leokha, leokha, leokha Tangkhul tuina. Haomalao, haomalao. Ngavaika akhrang open lāngda lam maningla. Akhrang mang hailāk hailaga, abelaga theilākda lam maningla. Da abena akhrang mang chi machitheingaimada, kachonna nai khamkahaina jila, da Second World War wui atamli Tangkhulnaova hithāda pamsākahai jila da. Chi atam chili Tangkhulnaoli thing yorpai maningla, Meiteinaoli yorpai maningla, maningla, pakhuimbra jila, or ashi Churachandpur, aruihon Churachandpur la hi. City thāda theilākda leida lam maningla, kha atam chili maleirang sāko. 1949 li ramsonna da chili haophoklang ko. Chieina ashiwui Old Churachandpur 6 kilometer south li leida khalei Somphi kha hi Old Churachandpur maningla. Hilaga atam chili maleirang sai. 1920 atamli British pāshina yanglaga NAPCO pāshiwui khawui ali Somphi kha hina hakmeithuihao. Laga Somphi kha awunga hi ashiwui Anglo NAPCO rai chilila mazangthu. Jihaokida British pāshina mi vai chāda lei. Shichinpaira jihaokida NAPCO pāshiwui district, sorry, district ning. Atam chili district maleirang sai, subdivision wui headquarter. 1920 li shokmina chili awunga Churachand Singh hilaga vāzanghaokida Churachand wui aming khuilaga Churachandpur da kaphokna jila, Somphi kha chi Churachandpur da phokhaina jila. Thākha aruiya ithumwui NAPCO pāshiwui thinglei sāhao chi, NAPCO pāshina Churachandpur li vāyor jila masāpaithura, Tangkhulnaoli yor jila masāpaithura, ithumna malteola Second World War li atamli nangda tamang thing leisā Tangkhulnao maningla. Meiteinaoli, Meiteinaolaga tamang thing leisai, Thoubal li tamang thing leisai, thākha Manipur li mayorpaimara maningla, Kapuili, Kapui, Kabui Imphalli khalei mathāla, tampakli khalei mathāla maningla, Tangkhul thingyan leisālui marisila. Thākha aruiya North East wui eina hānglaga, rai sangmeikapta leikasā chi Assam hāngmana jila maningla, chi Assam train ungshung haola. Laga Assam va British va chi rida, bomb sāphalung haowa, chiwuida Assamla rai sangmeikap chi kasāmana jila. Kha Assamli phungvā akha gari darkar rākahai lam maningla. Aja, laga chiwui atamli gari maleisāma. British na gari masingma. British na kasing chi sigui singa, sigui gari singa. Chi mana jila. Shongfala maleisāphalungma. Shongfa maleisāma jiakha drin, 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 drin jiva yui. Maleisāmana jiko. Sigui gari eina sigui gariwui shongfa leisādala. Arui Imphal eina Dimapur Road. Chi aruiwui Imphal Dimapur Road chi 1905 li semhaokida chiva chi leisai. Kha chi aruina hānghaola gariwui shongfa maningko, gariwui shongfa chiya Second World War atamli British wui sipai four corps va chi Imphalli build up sāpamhaokida, Burma recapture sākhavai build up sāpamhaokida shongfa chi kasemna jila. Chieina shongfa kapana va Kala Naga Road da Tongshi Maril dala zat hoi. Shongfa chi Bishnupur wui eina Tamenglong vālaga Tamenglong wui eina Cachar District, South Assam, Cachar District li vākashok shongfa, aruiwui eina hāng jiakha Jiribam shongfa chi, chi leisai kha atam chili aruina hānghaola sigui gari shongfa maningla, gari shongfa maningla. Burma, jiakha Burma va shongfala maleisā thāthāleimana chiva chiya. Simo gariwui shongfa eina tang maleisālei. Miwui zatkhavai shongfa chimang leisāna. Khamathei kor phungsāhaokida, khamathei kor phungkhavai shongfa leisāna jila. Chili leisā, khamathei kor phungkhavai shongfa leisā chiya. Kachi meikhala jiakha aruihonwui Moreh shongfa atam chili Aimur Road da hoi. Chi leisāna jila, chieina akhanavala straight south tākhavai Helkot Road da, Helkot Road da, aruihon eina hānglaga Taidim Road. Chi leisāya, chieina kaphung eina hānglu jiakha Kamjong wui eina Kongkan thāna tālaga zangkhavai chi, chi leisāya, akhanavala Khangkhui harva khangaiwui eina Pushing tālaga Ronchak kala, Ronchak wui eina Khumlang kala, Khumlang wui eina Matayo vālaga, Roni vālaga, Kachaophung vālaga, Angkoching vākalaga, Huikang tālaga, Burma zangshung khailākdala chi, Chindwin River li zangshung khailākdala, Huikang wui eina vātākahai chi. Kha chi miwui shongfa mana jila, simo gariwui shongfala maningmana jila. Thākha napkhuva chi thinglei sāsai jila masāpaithuра maningla. Ai, thinglei masāsā mathāda, thinglei tax chunglaga impose sākahai vang eina jila masāpaithuра. Maningla chi arui ithumna rida matuihaola. Thinglei masāmi akhana thinglei tax da impose sāhaina, ai, chi masāpaimara, rai sāra chi tuira leila maningla. Chieina chiwui thinglei tax chunglaga impose sākahai vang eina rai kasāna jiya, khakpi katui lam maningla.